Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Paling mengasia maiki medong muji syukur mari karong Allah Ta'ala karena anne aliloa nasareja tepappagari manyanna nama lingi jatuh sitini ri anne tampakia ilalan rangka ahau. Makaruanna illa doon do kalupai akiring salam papa salama mangiring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim. Karena ia mi antu Nabi paling riboko dari utus uri kareng Allah Ta'ala mai tompona anne linyoa ia mi antu at tujuang ampa untuk ampa kahajiki panggaukanna umat rupa tahu terkhususnya umat muslim. Tau-tauanku, bijak-bijakku, ringnya hadir yang loa. Laku pangerangan ki ceramah tentang akhlakul karimah. Ajari ambana karena Allah Ta'ala harus mentontoa taat harum beriman. Nah, tenang konjo saja. Harus tonto apa rian ribatang kalian na doa rikuania panggaukang haji. Ka lalapakasiriki punarian tong ngaku-ngaku angko berimangi alangnya rikiri karena Allah Ta'ala nampatena napanggaukang haji. Tau-tauanku, bijak-bijakku ringnya hadir yang Allah. Nah sebagai umat Islam punna sadar aja doa angko umat nato Nabi Muhammad pasti apanggaukang haji doan. Karena jelas dulu milalang hadis kia innama bu'ittu liutammima makarimal akhlak. Nakkari utus undakwa nabita mai tompo na annelenoa yami antu at tujuang untuk ampahajiki panggaukanna umat rupatau. Jari kondo lalu nasamie punna memang pangaku ki umat ki Nabi Muhammad berarti apanggokang haji kian. Tau-tauanku, bijak-bijakku ringi hadir ande Allah. Nah tenang ko anja saja bahangye. Sebenarnya nanti boleh apan tantuai tinggi atau bodona derajatna ummah rupa tawa rimatanna karing Allah Ta'ala tenang kolana ciniki batuli kasugiranna kagamarakanna jabatanna mingka batu ri martabakna mingka batu ri panggokanna mingka tena jangkau rimatanna karing Allah Ta'ala bahangye pasti rimatanna ummah rupa tawa tu. Coba tinggal le contoh punareng ana pakkala haki sapi ja pakkala haki bembe pangal le ruku mingka punna sopang cara na bicara attabe-tabe ki punna ni malo tapak tatapak ki pasti ripuji dudi risesamanna umma rupa tahu. Nasi balikan na tong moton na anak pak desa pak dusun pak RT mingka punna ni malo tadi senget tabe-tabe acuru jinyo pada meong pasti ricalaludi riparanna umma rupa tahu. Tau-tauanku, bijak-bijakku ringnya hadir anne Allah. Jari terkhususnya untuk bapak-bapak rung amba-amba kia kididik lali anatta rikuah ingia akhlakul karimah. Kakoni na haji na panggaukan na anatta pasti sabuna antu tau-tauan na ripau. Tenang kalang kue tawa, weh wargani pak dusun, weh wargani pak RT, mingka angkue tawa anak nayan. Mahajari maka talabangga kinjo punari pau-pau sabutta gara-gara apanggokang haji ki anak. Nasi balikan datong kala siri-siri kinjo punari pau-pau sabutta gara-gara apanggokang kodi anak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa." Jari sebagai kesimpulanna untuk orang-orangku maiki nak rurun toang haji ki akhlakna. Ka jelas dudumi di hadis kian nerate angko punna Haji to ahlakna berarti haji to matoa iman. Nah, untuk tau-tauku, berusaha lalu ki andiri ki anak-anak tak riko angia panggau kang hai. Tau-tauku, bija-bijangku ringia ada di anne Allah. Kulle konre sanggenna kulle ko erangan ki, mudah-mudahan remak dan ri alle pelajaran ri apa ne ko erangan ki. Punna dengan tu pale annaba si mata bata battu ri kareng Allah Ta'ala, ta punna dengan tu pale salah si mata bata battu ri batang kali. Kutongko mi, wabillahi fi sabilil haq fastabiqul khairat. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Applause. Takbir.